Дзень добры. Сёння я апынуўся ў Клімавіцкім раёне. Гэта Магілёўская вобласць, амаль самы ўсход Беларусі. Зараз знаходжусь на пясчаным кар'еры. Тут іх даволі шмат. Тут пахадзіў, пакідаў спінінг, атрымаў одну паклёўку, але больш нічога. Вось, затрымлівацца тут не буду. Паеду зараз на блакітны кар'ер. Тут яшчэ ёсць крэйдавы кар'ер, паспрабую там палавіць. І, мабыць, яшчэ заеду на одну ці две рэчкі і одну сядзібу. Прыехаў на блакітны кар'ер. Зараз вам прыгажосць пакажу. Тут шмат чаго змянілася. Гадоў 6-7 тут не было. З берага тут уже не палавіць, пазарастаў. Раней тут была блакітная вода, потому что он крэйдавы, а зараз он стал уже зялёны. Не уверен, что тут атрымаецца палавіць. 4 грамма падаем секунд за 20-30. Там, где мелко все позарастало, там, где глубоко, не факт, что рыба есть. Но с берега тут тяжко ловить. Так, поспробую. Вдолж травы коли атрымаецца. Раскричались. Пытаюсь до машины. Половить тут места не шмат, все позарастало. Ранее все выглядало тут иначе. Неофициальный пляж. Ну, один з неофіційних пляжів. Тут було шмат людей. Завжди ось адтуль ми розганялися з гэтага абрыва. Так, тут каля 3-4 метрів скочили вон туди в воду. Туди за ту рослинність. Але все, як все змінилося. Вось, тому тут не бачу сенсу заставаться, хоть тут и пригожа. Поеду, погляжу, что на суседнем карьере робится. Меловы, и он же крейдовый. Оу, остров чайка. Какая. Ёсць вялікія сумневы, што тут атрымаецца нешта злавіць. Ніколі ў мяне тут нармалёвых рыбалак не было. Потому что тут я не ведаю чаму. Рыба тут ёсць. Ёсць неблагая рыба. Так, што у нас тут? Паспрабаваць тут уздоўж берага пакідаць. Что могу сказать? На першем же закиде была рыба, але сошла под берегом в траве. А вот камеру не успел включить. Другий сход за день. Подоходил дед, сказал, что тут щучка гоняли. Ну, ось мы, напевно, эту щучку и потурбовали. Эх, шкода, неблагая такая была, килограмм. Паскудство. Ну, коли рыба активна, я набярэ. Просто, але не мой день сегодня. Да добра так клюнула. Мабуть, там не одна. Ну, дед некого карася, солёдку некую зловил.
Так, ну добре. Ще раз закину і треба переходити. Ранее тут было простей ходить. На этот раз хочу бачу, что это щупак. А то раніца сегодня на угол до берега подвел. Он в траве и сошел. Это рыб. Так, меняем дислокацию. Маленькая. Нет. Рыба. Рыба. Кто это? Кто такие? Буйная рыба. Ну, да подчакай ты. Селедец. Отдай принаду. Отдай, я кажу. Вертаюсь назад. Тому що вже треба їхати до хати і ще назад вертатися каля 4-5 годин. Ось там вдома чекають. Можна було б, звісно, і зостатися, але треба вертатися. Тим більше, що я ще хочу заїхати на одну сядибу, поглядеть, що там засталося від цієї сядиби. Ось, мабуть, трапиться кілька добрих кадрів. Мабуть, ще і вам покажу. Подається, що знайшов. Зараз подойду ближей. У всіляким випадку вона повинна бути біля школи. А зруйновану школу я бачу. Дах почав розбиратися. Хутко і стіни почнуть. Коли не помиляюсь, вона продається за одну базову. Тут, мабуть, можна поглядіти, що знутрі. Що у нас тут? Подлоги нема. Ну, дах, напевно, перероблявся у совєтські часи. Ну, нічого такого. А тут цікавей. Столь обвалилася. Рештки даху ще тримаються. Благое такое летище, напевно, було. Так, ну тут уже не пройти. Дверей нема. Так, ніхто і скринку знайшов під деревом. Але один що це? Покинути воду все ж таки. Бачу, ось тут ще один, напевно, був. Місто поставив. Ну, просто скринка ніяка. Кардиальная астма. Это с папами столовых. Ларингит. А это, напевно, місцевий ФАП. Коли я не помиляюсь. Так, я вам не врал це. Это ФАП. Сторонний вход воспрещен. Треба вибиратися вже отсюда і їхати до хати. Тут сяде сонце. Ой, сумно не стало.
збіраўся зрабіць невялікую відэанататку, відэазамалёўку пра сваё невялікае падарожжа ў Клімавіцкі раён. Ось, так што дзякуй, што глядзелі, і да сустрэчы.